Lukurok phai oro tini kuthum laikha tabuk jora. Tini to local ni gana ni je hathai kotor ni yang Bhrigudas, yang Champaknagar, yang Khamting. Oro local ni, muloto local ni. Tabuk chini leader, youth leader simi, Prosmit simi, bo Khowai ni phaijak. Tabuk bo Agartala thangnai bubagra malaitwi, bo oro bathakjak, bini to nok khnabai khna. Abono elaka ni borok khe naising tongo. Bubagra jui sakalai hwnkhe. Tei kisa viral wngwi kok samani, abo khe bwswk jora tei kubui rok wngna? Abo to oro miya Runel, Mister Runel bai Mister Ganesh phainai abo sakalaikha. Abo o je verbally khnamano no bo abo sakalaikha. Abo kintu thik ya, omtwi samani. Karon chwng in paper maya sak, abo omtwi sakalaima chaya tako. Taise bo saka baji taji sogwi. Ang khe mone khai interlocutor chongjakma pore phano baji sogwi tongma chao. Jedin chwng Greater Tipraland othoba ekta solution wngkha hwnkhe se baji sogna, otherwise baji sogma hwnkhe chajak ya thang. Tei bubagra tamo saklai chwng obo naisingma tongo. Jotokhon bubagra saya sa, totokhon oro tong tongnai abo hai. Oro jara gana gini chwng oro tongnai tako naising obo tangna tongna bo tong je thung chwng oro tongnai. Hai ta. Oro kuthum lai tong khano. Belai hambai norok media person rokno. Chwng saimano je chini Tipra Motha chwng kuno compromise dige thangya. Nukha je chwng 27 tarikho chini Tripura ni chini kaisa solution bai interlocutor chongnai kok. Hingke o date lai thangkha. Hingke chwng tisa haino bai good news khnakha miya je verbally chini interlocutor chongjakha kintu officially takbo kuno rijak kho. Aboni bagwino officially ek dui din ni bisingo jodi chini interlocutor jodi saklaijak hingke chwng miya o chwng chini tamo hinani, until chini wngkha hunger strike abo khlaina bagwi chwng kaisa process nalai tongo. Tei chwng tini oro place bo nailaikha. Hingke chwng tini sari jora nasingnai. Tini sari ni bisingo jodi abo khlaijak hingke chwng tamo hinai bwskango chwng abo thanai hunger strike bo khainai. Je jotokhon porjonto chini o solution khlaiya sak chwng hunger strike bo tongnai. Jotono entire Tripura ni joto chwla bwrwi bura bwrwi chwng jotono phaiwi oro kuthum lainai. Chwng sudu mo even mo rasta simi ya, mo bormo rasta ya chwng le lamano bo chwng abo stop khainani bagwi chwng kaisa processing nalai tongo. Chwng abono chwng mane chwng uansugo je mo sarik ni bisingo no chini mo solution no borok Government of India solve khai rwani hinwi chwng uansukjak. Hingke jodi khlaiya hingke chwng chini next step chwng uansugwi tei phunugwi rinai. Tabuk jora khe bwswk jora tei khobor man tabuk? Tabuk jodi chwng saimano je verbally kaisa chwng IPS officer no chini interlocutor ni bagwi saklaijak kha. Hingke chwng officially ba notification kuno maya kho. Hingke chwng nasingjak, sarik jora nasingwi tongo. Hingke sarik ni bisingo jodi nangya hingke chwng chini next step tamo khlainani, chini ha bubagra bo phai tongo Guwahati ni, hingke bo press meet khai saklainai, chini bagwi next step tamo wngnai, hingke bo je saklaima haino chwng samung khlainai ta. Tabuk je no kuthum lai tongmani obo khe sarik jora da tongnai na tabuk da rosai thanai abo hai rok kheno. Chini bubagra phai tongo, bo bini thani chwng kha khaio je bini thani good news tongnai hinwi, bo tabuk press meet khaimani bisingtwi chwng saimanai kaham da hamya hingke, jodi tongna nang hingke tongnai, jodi tongna nang hingke bo nijini baithang saklainai. Tei bono chwng bini kokno nasingwi tonglainai ta jotokhon bo saklai sak. कहना चाहूँगा, media person लोग, हम लोग के साथ देने के लिए आप यहाँ पे आए। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, आप लोग त्रिपुरा का इलेक्शन, 2020 इलेक्शन के देखा होगा शायद। तो इलेक्शन के बाद जब हम लोग गवर्नमेंट में बैठने के पहले हम लोगों को इंटरलोक्यूटर अपॉइंट करने के लिए होम मिनिस्ट्री से कहा गया था, 27 तक वो लोग इंटरलोक्यूटर अपॉइंट करने के लिए, मगर 27 वो चला गया, तो अब तक अपॉइंट नहीं हुआ इंटरलोक्यूटर। तो कल पता चला वो लोग verbally interlocutor appoint किया, हम लोग अभी तक ऑफिशियली नहीं मिला। तो जब तक ऑफिशियली हम लोग का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, तब तक हम लोग यहाँ पे बोरमुरा खमथिंग पर में हम लोग हंगर स्ट्राइक के लिए हम लोग अभी प्लेस देख रहा है। तो हमारा बुबागरा आ रहा है गुवाहाटी से, वो बुबागरा आके प्रेस मीट करेगा। तो बुबागरा प्रेस मीट करने के बाद पता चलेगा हम लोग का, शायद बुबागरा का पास गुड न्यूज़ है, तो हम लोग यही इसका वेट कर रहे हैं। तो बुबागरा हम लोग का क्या ऑर्डर देते हैं, वो ऑर्डर के हम लोग वेट कर ले। तो अगले स्टेप क्या होगा वो बुबागरा ही बताएगा। इसलिए जब तक हम लोगों का कोई प्रॉपर सॉल्यूशन व प्रॉपर गाइडलाइन नहीं आता, तब तक हम लोग यहाँ पे रहेंगे।